Jotono khulumkan channel o hingkai tomong no norok ani channel no takpan subscribe khlaiya ko hingkai subscribe khlai ready ang ketal job advertisement te online information related video sanamo hingka phaidi tini kaisa ketal notification ailainai o notification rijaka State Bank of India ni bwkhaktwi hingke norok video no paithak jorate naitongdi kaham ka saimana bagwi hingka phaidi official notification ailaina o official notification o tamo rijak Omokha official notification about State Bank of India Central Recruitment and Promotion Department ni bwkhakti rijaka o notification hingkai omo State Bank of India ni bwkhakti rijaka o jaga o tlangjaknai probationary officer hingkai o jaga o apply khlainani date hingkai 22 tarik ni simi chengkha obo 12 tarik October 2022 jora tongnai hingkai ang o PDF no ani description o rirwnai norok PDF o thangui apply now aro thangui bo norok apply khlaimano tei description o bang rirwnai borok ni apply khlainani link no hingkai o jaga o tlangjaknai probationary officer tlangjaknai official website te apply link tangani description no rirwana hingkai norok description o thangui no norok apply khlaimana no tomong no o PDF bo norok manna ani description o norok thangui download khlainai di o jaga o sajaka tentative date rijaka o jaga o online registration khlainani hingkai to 22 tarik ni simi 12 tarik October 2022 jora rijakha hingkai o jaga phase 1 exam mangnai obo online no exam mangnai CBT wngnai hingkai obo date rijakha 17 18 19 20 December ni 2022 ongnai hinai hingkai ta kaisa phase 2 obo hingkai main exam obo February hai ke January February 2023 rogo ongui mano ani oro sajaka hingkai ta kaisa o jaga o sajaka phase 3 exam omokhai February March 2023 rogo ongnai hingkai to o jaga o age limit rijakha je 21 ni simi 30 years ni bisingo tongnai borok apply khlaimanai haifano sini ST ni bagui hingkai o jaga o 5 years relaxation rijakha hingkai o jaga o kwbangma no vacancy tongo sini ST rok ni bagui hingkai vacancy tongo o jaga o ST rok ni bagui hingkai 131 ta post tongo sini ST rok ni bagui hingkai norok ni qualification bai mili tongkha hingkai norok apply khlaina musungkhai to apply khlaina di ango PDF no bo description no rirwano hingkai o jaga o eligibility criteria hingkai oro essential education qualification hingkai je graduate khlaijak tongnai rok borok apply khlaimanai jese branch ni phanong hingkai borok apply khlaimanai graduate khlaijak hingkai no oro apply khlaimanai hinai oro sajaka tei o jaga o selection procedure hingkai swkang phase 1 exam wngnai phase 1 o tongo English aptitude tei reasoning tongo oro 100 ta question wngnai total mark bo 100 no obo CBT computer based test wngnai hingkai norok apply khlaina musungkhai apply khlaina di haike no jaga o phase 2 main exam wngnai main exam bo CBT nongnai o CBT o jaga o main exam tam tong oro naidi reasoning tongnai data analysis general accountant bank awareness tongo te English language tongo haike no jaga o 200 ni wngnai hingkai 50 hingkai description paper wngnai omo 50 mark ni wngnai total hingkai 250 ni wngnai second main exam hingkai phase 2 hingkai o jaga o phase 3 bo wngnai tomong norok phase 1 bai phase 2 clear khakhe hingkai phase 3 ma rwnai phase 3 o tongo o jaga o group exercise tongo 20 tei interview wngnai 30 mark ni total 50 mark ni wngnai o jaga o phase 3 o hingkai phase 1 paikha hingkai phase 2 ma rwnai phase 2 paikha hingkai phase 3 ma rwnai hingkai o jaga o exam center to Agartala no tongo tei o jaga o sini ST rok ni code tongo norok nainai di PDF no nugano hingkai exam center hingkai to main exam phase 1 bo Agartala no rimano phase 2 bo Agartala no tei norok apply khlaina swkang norok instruction kaham khe porinai di PDF manano ani description o hingkai kaham khe norok instruction poriwui apply khlai di tei oro application fee hingkai to sini ST rok ni bagui hingkai to oro free no norok apply khlaimanai
Angkai tomung no norok interested tongka angkai norok ni education qualification by mili tongka angkai to norok apply khlaina di. Tai apply khlaina for norok pre-exam training ni bagai bo option tongo norok apply khlaina ni sikang pre-exam training ni option bo norok ruina di. Angkai pre-exam training rok norok ma ruana exam ni sikang. Angka bahagi apply khlaina angkai date rijak tongo bo 12 tarik Oktober 2022 ni sikang norok apply ma khlainai. Apply link tangri ruana description o te official website bangri renai. Angka jagao sajaka norok ni documents rok pomo haike bahike upload khlaina ne oro rijak tongo handwriting declaration left thumb impression rok norok upload ma khlainai. Angka size rok nainai di busuk size rok ke khlaina nang norok ni handwriting declaration rok tai left thumb impression rok busuk kebi khlai upload khlaina nang. Angkai general instruction to norok pori nai di apply khlaina sekang tomong na apply khlaina angkai tai ang ani WhatsApp group bori ruana norok aro 18 di tomong no norok apply khlaina musung tongka angkai norok ani yang tibo khlaima no ano sahor di norok apply khlaina ni musung tongka angkai angka PDF free ruana ang description o tai exam center angkai to jagao sini Tripura no tongi tongo main exam phase 1 prelims exam bo Agartala o ngai o jagao main exam bo Agartala o nongnai ke norok free wo PU ni bagai SBI ni norok free wo no Agartala o exam rima no apply khlaima no tomong no interested tongka angkai norok WhatsApp o contact khlai di. Teo jagao guidelines rijak tongo o guidelines angkai norok ni documents boma haike upload khlaina ne bahike upload khlaina ne omo rijak tongo. PDF on norok manana ang PDF free ruana ni description no angka norok thangi download khlainai di taisa kaham khayoi angkai norok tomong no apply khlaina musung tongkai to apply khlaina di obo Agartala o exam center tongo kainai exam no Agartala o tongo phase 1 phase 2 angka oro je graduate paija angkai no apply khlaima no angkai tinin bagai amsunong situng jotono no hambai.